Bueno, mga kasangkayan, maupay nga aga ha iyo ngatanan. Uy, yana, mga kasangkayan, ano? Mayo 9, tama ba? Engineer Wilson, oo. Mayo 9 kita yana, mga kalamrag. Waray na kita didto kaluyo, ano, ha. Pero kay amo man gud ito, mga kasangkayan, kon may katikangan, kuno may katapusan. Pero kay siring pa man, makadanay it aton ginhunahuna, ano, it aton baga panlawas, no? Makuri kita, mga kasangkayan, kada magahom kita nga nagproprograma. But of course, san-o kita, mga kasangkayan, magtikang it aton programa, gusto ko anay, mga kalamrag, no? Pasalamatan iton management hiton Lamrag Radio, iton Aliw Broadcasting. Tungod nga gintagan na kita hin pribilehiyo, oportunidad nga makaprograma dinhi, kasangkayan, it aton iyo paborito nga programa, KKK. No, mababatian, mga kasangkayan, alas 7 kutob alas 8:30, no? Mga kausa niyo, mga kasangkayan, an iyo ubusa suruguna kangina, and of course, ha ngaran gihapon ha technical side, Engineer Wilson Catalan. Maupay nga aga, Engineer. Ngan, of course, ha ngaran gihapon han aton station manager, pinaagi, mga kasangkayan, kan Doc Nico Abea. Damo nga salamat, ha. Ngan ini man, mga kasangkayan, an iyo liwat ubos nga suruguna kangina na nagbabalik. Hi Kalamrag Claro Kaloy Francisco. Maupay nga aga, good morning, Region 8. Maupay gihapon nga aga hiton aton mga kabugtoan didi ha Leyte, Samar, Biliran, Eastern Samar, Northern Samar, Southern Leyte, ngan ha bug-os nga Region 8. Maupay nga aga, welcome hiton aton programa KKK. Okay. Anyway, mga kasangkayan, para haton mga gusto magpadangat han ira mga comment, no? Maging kaparte ka gihapon hiton aton programa yana nga aga. Ada, ayaw la pag-alang, mga kasangkayan, ha, ipadangat it iyo mga suhestyon, no? Mga opinyon, pinaagi, kasangkayan, ha aton comment section. I-search la iton 89.5, no? Iton Lamrag Radio, no? Iton aton official Facebook page. Ngan, of course, mga kasangkayan, ayaw la pag-alang, no? Ipadangat it iyo mga opinyon, reaksyon, kon may-ada niyo mga gusto baga ipadangat ha aton nga para liwat naton ito, mga kasangkayan, maipamhamtang dinhi ha kahanginan. Anyway, mga kasangkayan, ano, yana Sabado, no? It iba yana nakakapahuway na, no? Baga medyo nakaka-relax. It iba siguro, adto, grabe yana, ano, iton, Engineer Wilson, iton, siring pa man baga kuan hiton mga aada ha government employees, no? Kay mostly it iba tubtob la Thursday it ira trabaho, no? It iba liwat, but of course, kuan hira na-start alas 7 hiton aga, kutob liwat hiton alas 6. Oo. Pero ginsiguro ito, mga kasangkayan, liwat hiton DOLE nga baga diri maapektuhan. Same gihapon hiton mga private, no? May-ada mga pribado liwat nga mga kumpanya, amo liwat, mga kasangkayan, yana in baga makadanay 5 days na la hira. Kay tungod man gud hiton krisis nga aton yana gin-atubangan. We cannot deny the fact, mga kasangkayan, nga tanan in apektado hiton, siring pa man hiton kakurian hiton krisis yana nga adlaw. Sa ini nga aton mga kabugtoan, ha. Ayaw kita baga pag, siring pa man, kawangon it aton mga oras, no? Kon may-ada naton baga panahon nga kinahanglan na kita maka-income, ayaw naton ito kawangon, ha? Kay baga makadanay, diri la rumamay yana iton kakurian, no? Anyway, mga kasangkayan, yana nga adlaw, may-ada naton baga ihimangrawan. Kay baga makadanay, mapaso yana iton kuan, iton politika, Engineer Wilson, no? Grabe iton politika, no? Labi pa didto ha kaulohan, grabe iton mga isyu, pabatak-batak hin mga, siring pa man iton ira mga, masisiring naton mga baho. Oo, di kita maaram kon hin-o iton aton mga tutuoron, didi ba ha kaluyo, didi kan side ni VP Sara, didi side naman ni PBBM, no? Nanihidabi, mga kasangkayan, iton mga kabugtoan lugod naton nga mga But of course, it aton mga kabugtoan liwat nga mga nanmamati, katungod iton niyo mga kasangkayan, no? Obligasyon it niyo, may babaroan ka niyo iton mga nahitatabo ha kaulohan, mga isyu nga angay naton baga tagan hin pagtagad dinhi ha kahanginan. Oh. So, anyway, before we proceed, mga kasangkayan, gusto anay naton i-greet hin maupay nga aga dinhi hi Jopet Palo. Oo, namamati nga nagkikita liwat dida aton Facebook page. But once again, mga kasangkayan, ha, para it aton mga kabugtoan, pwede kamo mag-search it aton official Facebook page. Iton Lamrag Radio 89.5. Aton official Facebook page. Pwede kamo, mga kasangkayan, mag-participar pinaagi it iyo pagpadangat it iyo mga reaksyon, it iyo mga comment, pinaagi it aton comment section iton aton official Facebook page. Anyway, yana nga morning, siring ko pa, may-ada naton baga paghihimangrawan, no? Kay damo it baga, you know, baga makuan gad, makabibido mga kasangkayan nga iton aton mga lideres, no, didto ha, ini mga aton mga leader ba nga ada Kongreso, nagkakaburbiringkil kasangkayan iton politika. Nagkakaburbiringkil kay tungod, siguro may mga personal gihapon nga interes o makadanay, masisiring naton, may-ada nira mga ginproproteheran. Diri la it ira ngaran kun most probably may-ada gihapon ini nira ginproprotektaran. Aside hiton ira mga tinunto, mga tinuyaw ha gobyerno, kay makadanay, may-ada naton mga opisyal ha gobyerno, baga gin-iinabusaran na la mga kasangkayan it ira mga posisyon. Where in fact, ini nga ira pagiging leader, no? Ini nga ira baga pagdudumara unta hiton aton panggobyernohan. Dapat unta nira kasangkayan nga baga uupayon it pagdumara kay pinili man unta hira ngan gintapod ini nga mga posisyon ha ira, ini nga gahom nga iginhatag ha ira han mga katawhan. Pero nakikita naton mga kasangkayan, no, nga nagkakaburbiringkil, baga pabatak-batak hin mga isyu nga it naapektuhan lugod inin aton mga kabugtoan nga mga ordinaryo mga tawo, labi pa inin nga mga pobrehanon nga mga tawo, nga intawon waray man, o, mga inosente, o waray kasalabutan hini nga ira baga saramop nahidadabi. Much more nga baga nagiging problema pa kay iton hikita naatubang pa gud yana hin krisis, di ba? So, amo ito mga kalamrag. Tagan naton ini hin higayon nga matagan naton ini hin oras dinhi ha kahanginan. Kay di kita maaram kon hira hin-o ini mga nagbibinuwa or hira hin-o ini mga kasangkayan iton mga nagsusumat hit kamatuoran. Ada iton fake news, ada iton mga komentaryo, magkaluyo nga mga grupo, no? Iton aton kasangkayan baga pag-i-issue, pagdi-discuss naton yana, didiskusyonan naton. Ini ba nga paghiburbiringkil ini nga kan pang-PBBM, panidabi mga kasangkayan, involvement ini nga mga pagtaga flood control, mga kasangkayan. Maiya na ini nga issue, pero diri naton angay ini kasangkayan baga pag-uundangan la dinhi ha kahanginan. Pinaagi hin baga di kita pagyinawyawon ha radyo. Masiring ini mga kasangkayan, matatapos la, waray na mahitatabo. Kay di ngani ini pag-aalinsusunuran hiton pipira naton nga kabugtoan didi ha broadcast media. Tigda la ini mapaparo nga sugad-sugad ini hin bura nga mawawara la. So, hikita, komo ada kita ha media, o, diri naton ini mga kasangkayan, no, baga pag-uundangan ini nga issue until such time nga may-ada naton maibalita dinhi ha kahanginan nga may nagkapapreso o may-ada gud naatubang na hini nga mga kaso. Oo, kay gitinuruistoryahan dinhi salapi hiton gobyerno. Kwarta hiton gobyerno nga nagkakawara, ginpandispalko o ginpangurakot hin pipira nga mga nanhihidabi hini. Labi pa hini nga mga flood control. Yana, mga kasangkayan, padayon. Kaya, kumbaga, mainunumduman niyo, no? Padayon yana kay ngani hi Secretary Remulla, iton Justice Secretary, may-ada na niya, mga kasangkayan, mga iginbuyagyag nga pipira nga mga magbaralaod, mga kasangkayan, and posible matubang hin mga kaso. Sugad hiton plunder. Kay, you know, siring pa man hiton pipira nga mga magbaralaod, ngani iton depensa ni FM Romualdez or iton depensa hiton pipira nga mga nanidadabi, siguro din nira. I agree on that, mga kasangkayan, nga, oo, magbaralaod hira. Pero, the thing is, nga dabi hira, kay siguro din ira nga mag-alagid-agid daw nga, kumbaga, tatagan hin proyekto iton usa nga distrito, tatagan hin pondo, mag-allocate iton Congress hin pondo para ngada iton partikular nga proyekto, pero makadanay, aada dida nasulod iton kickback. Aada nasulod iton kickback, ngani, nahidadabi pa gihapon iton DPWH. Di ba, may-ada naton, Engineer Wilson, nga may-ada pipira mga taga-DPWH yana, dabi, mga kasangkayan, hiton mga kaso nga iginpaplastar yana hiton DOJ. Diri la, kasangkayan, ha. Iton pipira nga mga magbaralaod, may-ada gihapon mga magbaralaod. In fact, ha House of Senate, ada hi former Senate President Chiz Escudero. Posible gihapon ini umatubang hin kaso. It makuri hini, mga kasangkayan, kay nagkakasuhan na ngani ini nga mga politiko. Although I do not want to single out hini nga mga tawo, may-ada gihapon, may-ada gad pipira nga mga nadadabi hini. I am sure nga ha uri nga panahon, manhihin malingkod gud ini hin wheelchair. Brigada, brigada. Larga. Nakakayakan. Anyway, ano nga yan kita, Lamrag Radio, sorry. But anyway, mga kasangkayan, ha, standby, no, niyan, tatagan pa, tatagan naton, no, hin mga kadugangan nga diskusyon, kabahin ini, mga kasangkayan, hin nga aton ginuristoryahan yana nga aga, kataliwan la pipira pa hinumdom. Standby, mga kasangkayan. Marasa man tayo kape. Kaon ako adto pa ka brigada. Lamrag naman ngay-an. Ay, nako. Hello, Doc. Good morning. Vanessa Cabaltera, ga-reportilyo ko. Oy, congratulations. Kumusta ngadi kan Shanita Jem Basilio Alapok? Good morning. Damo daton mga followers. San-o it patron na palanog? Hello, Konsehal Basilio versus Alapuop. Anay, ma-on air kita. Bueno, mga sangkayan, 20 minutos an nakalipas han alas 7. Oy, shout out anay, mga kalamrag, didi kan Basilio Versosa Lapu. Op, shout out kuno. Didi kan Sir Charlie Rama. O, shout out kuno didi ha Barangay 103 Palanog. Uy, mga fiesta ngay-an dida Palanog, oh. Makusog it aton signal ngadto ha norte, no? Good morning gihapon didi kan Miss Vanessa Cabaltera. Also didi kan Gary Portillo, ngadi kan Jopet Palo, good morning, ngadi kan Jem Cuesta. Uy. Welcome back, sir. Good morning. Okay, amo man gud ito, pabalik-balik la ka, man, amo man gud ito kinabuhi, no? But anyway, mga kasangkayan, kanina ginurimangrawan naton ba kay ha pira ka bulan, Engineer Wilson, ini ba hi, it aton ba didi congressman ba, first district, maiya na ini iya nga baga waray la mag-inururingasa. Baga yana, baga nagkuan na iya, siring pa man, baga napiritan na ada siguro, baga makagyakan. Kabahin iton mga akusasyon ala kontra iya. Kay, pero prior pa hito, mga kasangkayan, ini hi Senate pro tempore, hi Lacson ba, no? Ini hi Lacson, hi Panfilo Lacson, baga hiya na mismo an hadin, baga nagmalatumat hiya, mga kasangkayan, nga waray manig-on, no, nga ebidensya ala kontra ngada kan FM Romualdez, no? Ito naton magbaralaod dida iton siya na distrito Leyte, iton aton representative, no? Iton siya na distrito dinhi ha probinsya Leyte. Ngan baga makadanay, baga naibuyayag gihapon hinin pinaagi hin pipira nga mga komento. Pipira gihapon nga mga, siyempre, mga taga-suporta or most probably mga kaalyado ni FM nga baga nagiging bias daw iton DOJ. Kay tungod nga gusto daw ni FM Romualdez nga magkuan, magpa-medical check-up. Gusto magpa-medical check-up ha Singapore, pero baga waray ini tuguti, no? Ngan in fact, an basin aton baga nakuha nga baga impormasyon, an yana, no, an latest nga baga gin-freeze daw an iya mga account. So, amo ito, mga kasangkayan, iton baga issue yana nga baga nahingadayan yana ha kanginan. Nahingadayan pipira mga radyo nga sugad-sugad ba, mga kasangkayan, nga nagiging unfair daw. Nga baga hin may-ada la baga pinipili hiton DOJ nga kun hin-o la iton baga kakasuhan, ngan kun baga hira hin-o la it diri kakasuhan. Pero, in fairness hiton DOJ, I am sure nga iton DOJ, nagtatrabaho la liwat ito yana nira insakto. Pero siring pa man, baga hin sugad-sugad ba, mga kasangkayan, nga kun waray ebidensya nga baga mabug-at ala kontra ngada kan FM Romualdez, ano man kuno nga rason nga kay ano hiya i-freeze it iya mga account, or kay ano nga diri hiya tutugutan paggawas hiton nasod para pag-medical check-up, where in fact waray pa man na pinal o kaso nga iginplastar ala kontra ngada kan Congressman FM Romualdez. Kay it iba siring hin ira, mga kasangkayan, I don't think so kuno kun madadabi pa ba kuno ito. Kay siring pa, amo ngani ito, mga kalamrag, nga mamakadanay, may-ada pipira dida, no, nga mga magbaralaod, no, nga siring hin ira, magbaralaod la kami. Kay, although part hira hiton baga pagbabudget hini mga pondo nga iga-allocate ha magdurudilain nga mga distrito. Pero ada kuno ito ha DPWH. Yana it pakiana, may-ada ba maprepreso yana nga mga lideres? May-ada ba gud talaga ini baga manmamaton hini? Or kon it igduduon ini, ini nga mapipirang mga opisyales hiton DPWH, di ba? Salit, bagan makangirat, no? Nga sugad-sugad kasangkayan nga, you know, you are protecting your name for many years, tapos aadi maatubang ka hinin nga mga kaso, makarimadima. Diri la ini dako nga alo ngada ha imo, kundi dako gihap ini nga alo ngada hiton imo pamilya, no? Kay, you know, mga kasangkayan, di man naton igkakalirong, may-ada man gud talaga liwat siguro mga substandard project. Ha? Yana, nahingadayan gihapon ining Sunwest, di ba? If you remember, didi, ini nga dayana nga mga proyekto, Engineer, kuan, Wilson, didi ha may, ada may, ano ba dida? Astrodome, o didi ha City Hall? Coastal Way, di ba? Mamay ka? Ito, Coastway, di ba? Kutob yana. Waray iton yana nakatatapos. Oh, amo ito ta angay naton mga kalamrag nga angay naton paghisgutan. Kay pira ito ka milyones, almost probably maabot pa ada to siguro bilyones, kay iton panuyo hiton gobyerno nga tikang didi hiton syudad hiton Tacloban ngadto hiton airport, nga magiging international airport, baga at least 5 minutos na la iton biyahe hiton mga sarakyan. Kay kon makakadi pa San Jose, you know, grabe iton consume iton oras, no? Iton gasolina nga imo igbibiyahe. Amo iton panuyo yana hiton gobyerno. Pero kitaa yana, mga kalamrag. Kon makadto kamo didto, may-ada City Hall, atubangan. May-ada unta dida nga causeway nga amo unta, sus, kaupay iton plano hiton gobyerno, no? Kaupay, nakita ko iton design. May-ada nga napakiana ko kay ano ko nakakuha design. Nakakita ko na next, no, nga mga waray ko la kaandam yana. Kay pwede ko ito ipakita didi ha aton Facebook page. Mahusay it design ini. Oo, mahusay it design. Pero kon kikitaon naton yana, mga kasangkayan, natikangan pero naundang. It yana, kon hira hin-o man ito nga mga kontraktor nga nagkakapot hito, mga kalamrag, kon dabi, ha, kon dabi hin mga kaso nga kon masiring nga, "Ada ko kakasuhan ak niyo, urundang kita." Most probably, diri it matatapos. O, ha, hin-o yana iton kontraktor nga magkakapot na liwat hito? Hain naman an salapi? Hin-o man ito man mamaton na liwat hito? Nahingain an kwarta? Oh. Di ba? Amo ito, mga kalamrag, nga kinahanglan naton nga mahibaroan. Diri la ikaw, ikaw yana nga namamati yana. Dapat ikaw in may kalabutan hini. Kay buhis ini. Salapi gihapon nimo ini. Nga kinahanglan naton mahibaroan kon ano ba ini. Matatapos pa ba ini o diri na? Kay bangin iton kontraktor hito, nadabi may involvement in mga, you know, maaram naman kita issue yana nga ginihisgutan, nga may mga kontraktor yana, mga kalamrag, nga dabi hini nga mga pagtaga flood control o dabi hini nga mga pagtaga issue hin mga pangurakot, no? Ada kon prepresohon iton o maalakbatan hira, most probably, basing tira, ada kay di ko ton papadayonon nga mga kuan, nga proyekto. So, mabibinbin, mga kasangkayan. Same dida yana hit natatabo dida Coastway. O, pira ka years dapat ito, tikang han pagtikang, ngan san-o matatapos? Supposedly, nagpapadayon, ongoing na ito yana. Pero yana kita kaan niyo, mga kalamrag. Nabibinbin. So, dako iton kasangkayan, iton nagkakawang nga salapi hiton gobyerno, kon papasibay-an na la ini. Salit kita, mga kalamrag, diri kita liwat hini baga maundang nga baga paghisgutan naton ini ha kanginan, kay magkadiano pa man, may kalabtanan kita. Hi kita nga mga taxpayer, hi kita nga mga nagbubuwis. Ha? Anyway, ngadi anay nagtitikadamo, Engineer Wilson, didi kan Jerry Lucar, didi ha bungto han Babatngon, Leyte. Good morning kuno, sir. Shout out. Didi kan Joyce Sapi, good morning, Sir Kaloy. Damo nga salamat. Maupay nga namatian ka na liwat kuno ha kanginan. Jonathan Bolcase, shout out ngadi ha Purok 8 hiton Palanog. Idol, maupay nga aga ha imo. Okay? Oo. Damo nga salamat ha, didi kan Prince Naro. Maupay nga morning. Oo. So, pwede kamo magpadangat hiton iyo mga comment ha, didi ha aton official Facebook page. So, anyway, ma-commercial pa man kita, diri. Okay. Anyway, mga sangkayan, ha? Ngadi na kita hit aton pahinumdom. Samtang an aton oras may-ada naton 30 minutos an nakalipas han alas 7. Standby. 1 hour. 1 and 1 half. Piraw? Piraw? Wala. Oras, mga kalamrag, may-ada naton 35 minutos an nakalipas han alas 7. Padayon pa kamo namamati, kasangkayan, didi ha 89.5 Lamrag Radio. Kanina, kasangkayan, balitaw, ano, baga medyo naputol kita dayon kay nag-commercial. Kanina, naton inistoryahan, Engineer Wilson, ini ba nga causeway, no? Ngan I don't think so, no, kon san-o gud ini matatapos, ngan may-ada pa ba hini maglaom nga matatapos or otro nga papatikangan? Kay baga makadanay, may-ada naton nababatian, no, nga may-ada naton nababatian nga baga masiring hira nga posible magbag-o hin kontraktor para la matapos ito. Baga makadanay, baga makarawod ba, mga kasangkayan, nga despite the fact nga an dati nga, or an anay House Speaker, FM Romualdez, dako unta an aton tsansa, no, nga magmamaribhong iton Region 8, kay taga dinhi man unta an siya an House Speaker, nga we understand nga posible tagan niya hin prioridad iton aton lugar dinhi ha Region 8, partikular mismo dinhi ha siya nga distrito han Leyte. In fact, baga nabuhos gihapon hin mga proyekto nganhi ha aton. Pero yana, I don't think so. Diri naman hiya iton speaker iton House of Representative. Baga damo nga mga kabugtoan naton in nababaraka. In fact, may-ada gihapon, unlike ba before nga hiya, kasangkayan, an House Speaker hiton House of Representative, baga an ayuda dinhi ha Region 8, an mga hinabang bumuhos, Engineer Wilson. Unlike hini yana nga bag-o, baga makadanay, baga nalilimitahan na. Di ba, nalilimitahan na iton baga paghahatag hin baga bulig. Pero, of course, nabulig la gihapon iton buhatan ni Congressman FM. But of course, di la gihapon natingog. So, hopefully, mga kasangkayan, ano, damo kasi iton baga nagmamalatumat nga mas maupay kuno ini hi anay House Speaker FM Romualdez bumalik ka speaker. I don't think so it would be happen. I do not think so kon matatabo pa ba ito. Labi pa yana nga may-ada ginaatubang yana nga mga issue ni FM Romualdez, ini Ferdinand Martin Romualdez, iton congressman dinhi ha siya Distrito Leyte. Kay kun amo naman la ito, pero siring pa man, bilib kita hini kan FM Romualdez, Engineer Wilson. Pagbutho hin issue, may pag-isumpay hini nga mga salapi nga mga nagkabubulikwat dida ha House of Representative nga baga masiring nga adi may-ada pipira nga mga lideres, may-ada pipira nga mga, siring pa man, mga magbaralaod na hidabi. An aton baga gindayaw ngada kan, in fairness ha, ngada kan Congressman FM, para matagan niya hin iwag para hiton aton mga otoridad nga mag-imbestigar, hiya mismo in kusa nga lumusad komo nagmamangulo hiton House of Representative, no? Lumusad hiya para tagan hin iwag ngan ipakita niya nga diri maging bias iton imbestigasyon ngan maging fair ngan maging patas. Lumusad hiya para tagan hin iwag an nag-iimbestigar, no? Ining, ay, ano to nga, nangalimot la kita hini. Infrastructure, di ba? Nag-iimbestigar. Di ba? Independent Commission for Infrastructure nga hira nag-iimbestigar. Oo. ICI, no? Para matagan hin iwag hiya in kusa kasangkayan nga lumusad komo leader hiton House of Representative. Ginpakita kasangkayan ni FM Romualdez nga siring pa man kinahanglan nga tagan hin patas, maging free, no? Maging libre para nga mga nag-iimbestigar. In fact, nakipag-coordinate hi Congressman FM. Nakipag-koordinar nag-iya ginrepresentaran iya kalugaringon ngadto han mga nag-iimbestigar hini nga mga kaso. And in fact, didto ha, on the part hiton House of Senate, an Blue Ribbon Committee, ha pagpangulo ni Senate Pro Tempore, ngan chairman hiton Blue Ribbon Committee, pinaagi kasangkayan kan Senator Panfilo Lacson. Sugad-sugad nga waray partikular, o siring ko pa hayo kanina, waray partikular mismo nga mga ebidensya nga nagtutudlok o nagduduon ngada kan Congressman FM Romualdez. Amo ngani iton mga kalamrag nga ginaaraba hin pipira nga mga supporter, or most probably, ini nga mga abogado ha defense team ni FM Romualdez nga kay ano diri tugotan ini hi FM nga magpa-check up didto ha Singapore kay waray man pormal pa nga kaso nga iginplastar ala kontra iya. Di ba? So, ano gud iton rason, no? Anyway, waray ta man mahihimo kon baga amo naman la ito iton siring pa man panuy-anan. Diri kita kasangkayan, baga masiring nga nadapig kita hin mga kun hin-o nga mga politiko or ngani kan Congressman FM kay baga taga dinhi aton. An aton la kasangkayan nga maipahamtang naton dinhi ha kanginan, ngan maging open-minded ba iton aton mga kabugtoan. Kay mga kadanay, once ikaw nga leader, congressman ka, or bisan ano nga posisyon nga imo ginkakaptan ha gobyerno, kun ikaw mismo maupay it imo ginpapakita ngada it imo mga constituent, hirayo kasangkayan hin luwag nga diri ka pagrurubaon it im ngaran. Di ba tinuod? Ha? Permanente ito, rurubaon nga rurubaon gud it imo ngaran. Labi pa yana kasangkayan nga may-ada naton dida ha social media nga mga kadanay gin-iinabusaran na la hiton pipira. Ha? Gin-iinabusaran na la ini nga mga ha social media pagplastar hin mga fake news, mga kadanay rurubaon it ngaran politiko, or mga kadanay may-ada hito pipira nga mga nagpapaluyo para rubaon la iton dignidad hiton usa nga tawo. But we cannot deny the fact, mga kasangkayan, nga hi FM Romualdez, may-ada naibubulig, mga kasangkayan, ngada it aton distrito. Ngan pinaagi liwat hiton Tingog Party List. Damo iton naibubuligan, diri la kasangkayan dinhi ha Leyte, Samar, kundi pipira gihapon nga mga probinsya hiton aton nasod. Di ba? Diri naton ito ikakalirong. Pero, iba na iton aton inuristoryahan, hini nga mga, siring pa man, kun may-ada man hini involvement ni FM Romualdez. Of course, may-ada katungod ni FM Romualdez, idepensa it iya kalugaringon. Di ba? Kay, siring ko pa, for many months, no? Tikang pagbutoy ini nga mga issue, waray ini mga sangkayan maghatag hin komento, waray magpa-press con hi FM Romualdez, kundi ginpili niya, mga kasangkayan, nga mas maupay lumusad na la iya ha pwesto komo House Speaker, ngan diri na la magginakan. Unlike hit pipira nga sige iton press con, ha? Diri lugod kasangkayan naatubang didi hiton mga imbestigasyon. Di ba? Kitaa daw niyo, burbalansiha daw niyo, mga kalamrag. No? Burbalansiha niyo. Kun may-ada imbestigasyon nga angay atubangon, most probably, kun ikaw in dabi hito, o usa ka hiton mga nadadabihan or nai-involve hiton anuman nga mga nagpapadayon nga imbestigasyon, dapat tumatubang ka. Diri kay adto ka hiton press con o adto ka didto hiton mga taga-media. Kun ano man nga mga akusasyon ala kontra imo, didto hiton proper venue. Didto hiton imbestigasyon, diri kay mapatawag kan press con, and then adto ka maggiginakan together with your lawyers or whatsoever, di ba? Para tagan mo hin iwag liwat it tag-iimbestigar nga kun waray nimo gud kinahahadlukan, ha? Sugad yana, ito natatabo. Kay ini, siring ko pa ha iyo, nagkakaburbiringkil iton politika. We are talking about PBBM, VP Sara, we are talking about FM Romualdez, kun hira-hin-o pa man dida mga Poncio Pilato, mga kasangkayan, no? Kay siring pa man nira, nagpaumaya hi FM Romualdez. Pero, on the side liwat didi kan VP Sara, nga may-ada liwat mga imbestigasyon, may-ada mga kaso nga ginplastar ala kontra ngada ka iton aton presente nga Bise Presidente. Diri lugod natubang iton mga imbestigasyon. Diri natubang, kasangkayan, imbestigasyon lugod. Adto lugod, mga kasangkayan, nag-iinaw-yaw, atubangan iton pipira nga mga, you know, masisiring naton nga mga ada ha media, or pinaagi hiton mga vlogger, di ba? So, nakikita naton dida, kasangkayan, kun tataratandingon naton, baga hain gud angay kita manmati or tuoron kun hira hin-o tuoron, di ba? Kay kun ikaw, waray nimo, kumbaga, malimpyo gud it im konsensya, diri ka dabi hin anuman nga mga pangurakot, maatubang nga maatubang ka it imbestigasyon. Just like what FM Romualdez did. Umatubang hiya hin imbestigasyon. Di ba? Umatubang hiya hin imbestigasyon. Waray hiya magpa-press con, waray. Never. Siring pa man, it tawo gud man, kun baga makadanay, magkadiano pa hin ka baga diri mayawyaw, diri maringasa, may panahon nga mauubos it pasensya, ngan amo, that's the time nga magyayakan hiya. Di ba? Anyway, mga kabrigad, kalamrag. 46 minutos an nakalipas sa alas 7. Pasensya na. Brigada. Puta. Pag-iisog ko ni doktor ni diha. Puta. Ya, sige la, kay para nakadto ka Kaboses Radio nga yawa. Puta niya, eri. Woo! I like the way you explain your issue, kuya. Thanks a lot for being not one-sided. Okay, di ba not one-sided? Patas man ako magtratar hin issue. Waray ko dinhi dadapigan. It aton pagiging taga-media, Jay, kuan kita, patas, we do not want nga may-ada naton dadabihan dinhi. Kay we are protecting our profession as a radio or TV personalities, no? Mga personalidad kita ha media. Ada kita, alagad kita hiton katotohanan. Hello, good morning, ngadi kan Frank Malveso. Bangin kamo man ini. Hin-o pa nga mga radyo it makarawat ha ak. Sir, mapabulig kami, anay ha. Ayaw, anay, di la mait na mga, di la maiya kay live ako. Diri man ini pareho it brigada nga nakakasigarilyo ako. Bawal man dinhi an magsigarilyo. 10 minutos han mag-alas 8 iton aga, mga kalamrag. Oy, para iton mga nauri pag-abri it ira mga radyo, ha? Pwede kamo, mga sangkayan, magiging kaparte it aton diskusyon yana, ha? I-search la iton official Facebook page iton Lamrag Radio, ha, 89.5. Oo, it aton official Facebook page ngan. Pwede kamo gihapon, kasangkayan, maging kaparte it aton diskusyon yana. But for the meantime, maupay anay nga morning ngadi kan Jonathan Abulcasi, Dimna Gipon. Oo, Jonalyn Abilio Castillo, Roslyn Sacres Igot, ngadi gihapon kan Frank Malbueso, Lynette Papiona, Danilo Eligi, shout out. Sir, kumusta? Adi kami didi ha Pasig City. Oo. Namamati kami. Puro kami kuno adi la kami ha Tacloban. Kay kuan naman kita, ano, Joyce Sapit, good morning po, Sir Kaloy. Good morning, Jenica Jerry Lucar, hiton Babatngon. Good morning, maupay nga aga. Shout out kita hiton mga taga Laguna. I was in Laguna. That was last year. I was in Laguna. Oo. Sige daw, balikan ta daw ini nga aton nga baga ginurimangrawan kay baga makadanay, gusto gad naton ini tinuod la, no, mga kalamrag. In all honesty, ako komo personally, no, masumo na ini nga issue binalik-balik. Tinuod, masumo ini nga issue nga pagbalik-balik. Labi pa kan it aton mga mamarati. Masiring ito, balik-balik ini nga issue. Pero to be honest on you, ikaw nga namamati yana, may kalabutan ka, siring ko pa iyo. May kalabutan, may katungod ka nga, or obligasyon mo ito mahibaro, no? Kun ano iton baga nahitatabo hiton aton baga, siring pa man, na komunidad, no? Kay, you know, ining flood control nga ginauristoryahan gihapon kanina, di ba? Kanina. Sugad-sugad, nagkamay-ada ini mismanagement. Nagkamay-ada ini mismanagement, ini nga mga pagpatuman ini nga mga proyekto. Tinuod, kay siring pa man, kun waray gud hini kasangkayan, baga nakita nga baga maanomalya, diri ini bubuliwan, diri ini ibubuyagyag ni Presidente Bongbong Marcos. Di ba, if you remember, dida han iya mismo SONA. That was last year, kuan, Kalamrag Wilson, di ba? That was last year ba ta ba? Dida han iya SONA? Or another year pa ba adto? Nga hi Bongbong Marcos mismo an nagbuyagyag hini. Kay siguro, naabat na siguro ito na presidente nga, grabe naman ini. Oo. Grabe naman ini nga mga maanomalya. Ada, waray ada siguro baga makagkuan ini hi Bongbong Marcos. Makagpugong. Ada kay igbuyagyag. Kay siya an mismo nga nagbuyagyag ini. First time in the history nga magbuyagyag hin usa nga presidente nga magbuyagyag. Kay ngatanan nga mga lideres, nasiring nga, "We are always anti-corruption." Ngatanan na, nga waray ka masiring nga, may-ada ka ba nabatian nga iton na usa nga politiko, pabor hin pangurakot? Diri, kay pirmamente ito hira masiring, kontra kami hiton mga pangurakot. Diri iton mabati ka nga masiring nga kuan, nga pabor hira hin pangurakot. Pirmamente it ira anti-corruption. Pero ha urhi nga panahon, ada kay nanihidabi hira. Di ba nadadabi hira? So, amo iton nga baga, sugad-sugad ba, mga kalamrag, nga makuri ini maesplikar, labi pa kasangkayan kon baga aada na gud hin mga kaso. Iton yana, masangkayan. By, I think by June or May, or I don't think so, no. Matikang. Kay, di ba, an nagkamay-ada na article of impeachment, liwat diri kan VP Sara, no, Engineer Wilson, nagkamay-ada na, may-ada na article of impeachment, nagpreparar iton House of Representative. Ada kay ikakadto ini ha House of Senate. Kay as we all know, mga kasangkayan, nga iton House of Representative, nagpipili liwat ito hira nga hira hin-o didto iton magiging kaparte hiton prosecutor or prosecution panel. Nga hira it magpo-prosecute, magpaplastar hiton kaso ala kontra ngada kan VP Sara. Amo ito. So, iton House of Senate liwat, ini nga mga 24 nga mga senador, amo liwat ini kay, you know, amo liwat ini hira mga kasangkayan iton baga matukdaw or malingkod komo mga senatorial judges. Amo ini hira maghuhusga kon kaangayan ba nga ma-acquit or kaangayan ba nga ma-convict iton usa nga opisyal iton gobyerno, sugad kan VP Sara. Di ba? Nakikita naton ini yana mga kasangkayan kon hira hin-o gud it pabor ngan it diri pabor. Iton makabibido hini mga kasangkayan kay despite the fact nga naghinimay iton Committee on Justice, no? Didi ha House of Representative naghimay, namiling hin paagi, siring pa man igintagan na hin tsansa. Gintagan hin time frame, gintagan hin ample time hi VP Sara para makabaton hit aton man nga mga akusasyon a la kontra iya, pinaagi hadton komitiba nga nagkakapot hini. I mean, ini nga Committee on Justice. Gintagan plastar hin mga ebidensya para depensahan it iya kalugaringon. Pero waray matubang hi VP Sara. In fact, damo it nagsisiring, natubang la gud kuno hi VP Sara kon parte budget hearing. Di ba? Engineer Wilson, natubang la gud kuno hi VP Sara kon parte, siring pa man, budget hearing. Pero kon papakianhan, parte kon naningay niton mga pundo hiton OVP, diri nakakabaton. So, although katungod iton ni VP Sara nga diri matubang hiton ano man nga mga imbestigasyon, kay, siyempre, may naman niya mga abogado. Pero hiton, during hiton impeachment trial, mga kasangkayan, dida masasabtan kon ano gud iton kamabug-at hiton mga ebidensya nga igpaplastar hiton prosecution panel, ngan ano iton mga ebidensya defense, on the part hiton defense panel. Kay magkadiano pa, mga kasangkayan, nga mabug-at iton ebidensya kon didi mismo, ha, ha House of Senate, didi mismo iton mga senatorial judges, ig-acquit hi VP Sara. Waray gud mahihimo. Kay take note, mga kasangkayan, iton impeachment is a political process. This is a political process, mga kasangkayan. So, do you think, sa yana, pakiana, ma-acquit ba hi VP Sara? Or, kon mako-convict? Kay kon makonbikto, mga kasangkayan, ini hi VP Sara, more or less, administratively, diri na gud ito makakalingkod hin ano man nga posisyon, bisan pa pagiging kapitan ha gobyerno. Tinuod, amo ito pinakamasaklap, mga kasangkayan, nga dati opisyal nga nai-impeach or nako-convict pinaagi iton impeachment trial. So, yana, mga kasangkayan, amo ito aton yana pagbabantayan, ngan sisiguraduhon naton nga mag-aalinsusunod kita. Kay kumbaga, hi ikaw iton abogado ni VP Sara, dapat imo na la ginsuhestyon ngada it imo kliyente nga, sige, atubanga ito. No? Atubanga. Ayaw katarantar kay kun waray nimo gud gintatago, waray nimo kinahahadlukan. Kun waray nimo kinahahadlukan, waray ka mga maanomalya ngan, kumbaga, para imo hapsay an imo baga pagdumara hiton imo buhatan, waray nimo mga pangurakot o pangawat. Ada kay naatubang ka hit mga ano man nga mga imbestigasyon. Dida yana kasangkayan, hiton impeachment, kikitaon ini mga kasangkayan, more or less. Damo kasangkayan nga aton mga kabugtoan, partikular mismo ini nga mga nag-aalinsunod nga issue, permanente nga manmamati ito, maagi ito nagpakatutok ito ha mga telebisyon. Kay kikitaon it nira, didto kon hira hin-o nga mga senador iton pabor, ngan hit mga diri pabor. Pabor ba, napipira nga, siyempre, may-ada dida mga tawo ni Duterte didi ha House of Senate. May-ada mga senatorial judges. In fact, kasangkayan, hi Marcoleta, diri pa ngani nagtitikang adton impeachment trial. Ginsagdonan na hi Marcoleta hin usa nga senador. Ano an siring? Mas maupay magin kaparte ka na la hiton defense panel ni VP Sara. Kay unta, kon senatorial judge ka hiton impeachment, you have to be fair. Ayaw na dida pag-uristoryahan hiton politika. kaalyado mo man o diri, dapat malingkod ka na dida komo senatorial judge, maging patas, mamati ka hiton depensa ngan hiton on the part hiton mga tagreklamo, hiton prosecution or whatsoever, di ba? Pero maging kuan ka, magiging patas. Diri kay waray pa ngani magtitikang iton impeachment, ada ka na, napakita ka na hin imo magiging pabor, either convicted or not convicted. Waray pa ngani magtitikang iton impeachment, aada na, napakita na. Although, siring ko pa ha iyo, this is a political process iton impeachment. I am sure, may-ada dida man dida mga kaalyado. It iba hito dida mga kalamrag. Baga magkukuan ini, baga siring pa man magkukuan ini, baga manraramdam kun hira in-o dida kay, just imagine, House of Representative, may-ada didto siring pa nira, may-ada an boto sin impeachment. Kay pa yan, may-ada mga milyones nga nagkarawat. Ito niya na, di ba nanumdom ka hi Leviste, ni Congressman Leviste, ni nga bata pa, ni Congressman na Batangas? Iya mismo. Iya ginbubuyagyag nga may-ada daw mga pipira nga mga panuhol. Pero waray mga ebidensya. Ada social media magyayakan. Di ba? Or most probably, gagamiton iton ira mga privilege speech. Iton ira pribilehiyo hipagyakan, kay waray man gud man iton mga libelous kun ikaw usa ka magbaralaod, magiginakan ka. Ha? Especially during iton imo privilege speech. Diri ka matubang hin kaso. Di ba? Amo ito, mga kasangkayan, kikitaon ini naton, yana nga nagtitikang hira nina iton baga impeachment. All of us, sigurado ako, mag-aalinsusunod ini. An aton oras, standby, mga kasangkayan, 2 minutos an nakalipas han alas 8. Blaing. Ems Brieva Calites. Iba na kuno iton istasyon. Balik na, balik. Waray na ak oras. Bueno, mga kalamrag, an aton oras, may-ada naton 9 minutos an nakalipas han alas 8. Oy, kumusta ngay-an didi kasangkayan didi kan Jonathan Bulkasi? Idol, iba naman ngay-an it imo station. Adi na kita ka, mga kasangkayan, ha 89.5 Lamrag Radio, no? Waray na kita didto ha kaluyo nga istasyon. Kay siyempre, may-ada ngani mga bag-o liwat nga mga oportunidad nga baga gino-offer ha aton, gino-offer, ngani kita liwat mismo interesado maging kaparte hiton istasyon. Siyempre, mabalhin kita liwat, no? Labi pa kumbaga medyo hitaas iton talent fee. Lagot taon, Engineer Wilson. Balitaw, no? Honestly, no, iton broadcast, especially on my part, I am not after hiton mga sweldo, hiton pagiging broadcaster. We are after hiton public service, no? This is a pure public service, iton baga pagtatrabaho ha radyo, no? Diri kita ito mga sangkayan hin baga masiring kay ini passion naton ini pagtrabaho ha radyo. Ngan pinaagi it aton baga pagpoprograma ha radyo, nagiging kaparte liwat kita hiton gobyerno. What I mean, nagiging may-ada naton partisipasyon hiton aton komunidad, pinaagi hiton baga pagpapasamwak ha kahanginan, pagpapasabot hit aton mga kabugtoan, mga panitabo, diri la dinhi ha aton dapit, ha lokal, or ha kauluhan, mga panitabog nga mga issue nga angay naton pagtagan hin pagtagad dinhi ha kahanginan, nagiging kaparte kita komo ada kita nagtatrabaho ha broadcast media, no? Siring ko pa, this is a pure public service, iton mga pagtatrabaho ha radyo. More or less, kaurugan nga mga radio broadcaster, no? Diri ito nira baga, kumbaga, diri nira baga gintatagan gud masyado pagtagad iton mga talent fee, iton mga, may mga pakabuhi ito. Di ba? Just like me, no? I'm not working as a broadcaster. Tatrabaho gihapon kita hin usa nga dako nga kumpanya nga, kumpanya, I mean, we are working usa nga company ngan usa kita gihapon nga public servant hiton usa nga komunidad. So, war, diri kita, no? Diri kita nagiging kuan gud iton parte mga talent fee or whatsoever. Anyway, salamat ha nagpapakiana, mga sangkayan, ngadi kan Jonathan Bulcasig, kung kay ano kuno waray na didto ha usa nga estasyon. So, adi na ako didi, kasangkayan, ha Lamrag Radio, didi ha 89.5 Lamrag Radio. Good morning ngadi kan Sir Nestor Abrimatia, didi kan Clara Francisco, kan Baby Gabgab, Ems Brieva Calites, maupay nga morning. Didi kan Roslyn, kan Melvin Igot, maupay nga morning ha inyo tanan. Oo. So, 89.5 Lamrag Radio, kita, no? Dida it iyo mga tagsa-tagsa nga mga transistor radio, kita, 89.5 Lamrag Radio. Good morning ngadi kan Razel Hingpit. Vanessa Cabaltera, thank you. Oo, pasensya na kung baga yana ko la kamo ka-greet. Didi kan Shaneta, oo, good morning. Didi kan Hannah Blossom, good morning. Iray no pa didi it aton angay i-greet, no? Anyway, sige, mga kasangkayan, kay pira na la ka gutlo, matatapos liwat it aton programa nga KKK Saturday edition. So again, ha, ini nga aton programa, natikang alas 7 hiton aga, kutob alas 8:30. Okay? Bueno, kan maaram kamo kanina, kasangkayan, damo naton baga nakarawat nga mga message, mga nag-PM haton, pero diri naton baga basta-basta mababasa kay hahapinan ito naton, no? Siring ko pa ha iyo kanina, mga kasangkayan, there comes a time, no? Maulpot it panahon nga iton nasod naton, simbako la, bangin kita hini maludlod tungod hiton paghuburbiringkel hiton politika. And hopefully, mga kasangkayan, matapos na ini nga mga, di na la magsursarabot ini nga duduha kay tibway. Kay sayang, no? Gintawag hira durante han pinilian nga unit team. Unit team. Yana, dida ha mga Facebook, may-ada na nagpo-post, diri la kuno unit team. Unithieves na kuno. Mamay kay iton. Pero ginahapinan naton ito, ha, kay waray pa man ngani ito may napapamatud-an nga mga amo iton tinuod, kun may-ada gud man baga nangurakot, may-ada hidabi ito. Waray pa man. Ada pa man mga imbestigasyon, nagpapadayon pa man. In fact, I am sure nga mga ha uri nga panahon, magkakamay-ada man gad liwat ini resulta, kay para liwat baga ma-satisfy iton aton mga mulupyo. Nga, siring pa man nira, diri gad man makawang duha it ira ginbinuwis, no? Kay para unta ini, may-ada hini man maton. Diri kay baga tubtob la ini imbestigasyon. And then, nuron niyan, iba na liwat iton magmamangulo it aton nasod, nagpakagawas na liwat ini nga mga, kita ka, milyones, bilyones ini inistoryahan didi. Millions of pesos iton nagkawara ha kaban iton gobyerno. So, in other words, diri ngay-an pobre Pilipinas. Damo ngay-an iton salapi iton Pilipinas nga nami-mismanagement la, mga kasangkayan. Or, posible, masisiring naton nga kinukurakot gud. Kinukurakot kay diri gad duha na siguro magkukuri it aton mga kabugtoan. Diri gad na siguro, sugad ini yana, naatubang kita hin mga krisis. Most probably, may-ada unta ini mga pipira nga mga alternatibo or estratehiya yana hiton gobyerno o paagi nga bubuhaton para baga maibsan, kumbaga ha Tagalog, baga bawas-bawasan ba iton baga pag-atubang naton krisis. Kay may-ada man unta pundo. Pero kun aanhon man iton yana, Kun waray na pundo, kay tungod adi gin-dispalko or ginkurakot hin pipira nga mga opisyal ha gobyerno. Amo ito dida kasangkayan iton baga pinakamasaklap ha aton. Di ba? So, katuyo man la naton, nga ginpinanmilit naton ha, kuan, durante it election. Di ba? So anyway, siring ko pa ha iyo, nga kumbaga mahihimo ini, Engineer Wilson, I am sure, magtikang na ngani iton impeachment ni VP Sara, dida makikita na ini kon tinuod gud man may-ada ini mga bank accounts or may-ada nira mga joint accounts hadton dating presidente nga adto yana ha ICC. Ha? Di ba? Dida na ini masasabtan kon tinuod gud man nga may-ada gud man mga bank accounts. Kay diri la ito prosecution, ito na prosecution panel, diri la ito basta-basta nga magpaplastar o magsusubmiter hin mga ebidensya didto ha hiton impeachment trial kun waray nira mga basihanan. Sangkayan, kay iba na ini diha impeachment, iton ha level hiton impeachment, mag-iba na. Unlike didi hiton mga imbestigasyon, may-ada ko katungod hin diri pagbaton hiton imo mga pakiana. Di ba? May-ada nasisiring, "I invoke to remain," kun ano-ano la nga mga kuan nga di, ano ba ni mga termino nga ginyayakan nira dida, di ba? Okay, diri ito nira kuan. Diri ito nira tawag ini, basta-basta nga mabaton dayon ito mga imbestigasyon. Kay aada man it ira mga abogado. Pero didi hiton, on the part hiton impeachment trial, dida, mga kasangkayan, masasabutan ito dida kun hira hin-o dida iton baga mga nangangagbinuwa or hain man it kamatuoran, ano nga mga dokumento iton kikilal-on hiton mga senatorial judges. Pero siring ko pa ha iyo, aada na la ito hiton mga senador. Siring pa, bantayi niyo liwat kun hira hin-o nga mga senador dida nga ig-a-acquit ba hi VP Sara, hira hin-o it senador dida nga ig-ko-convict hi VP Sara. Dida tantyahan niyo. Diri la ha mga desisyon hiton mga huwes, ini nga mga senatorial judges, kita-kitaan niyo, balansehan niyo iton mga dokumento nga iplaplastar didto hiton impeachment trial, ngan iton mga depensa, ha, on the part hiton defense panel, iton prosecution, dida kita-kitaan niyo. Ada ka makasiring nga amo ngay-an kamatuod. Amo it masisiring niyo nga amo it kadiri tinuod. Hikamo na it magkikita-kita. Kay siring ko pa ha iyo, ini nga mga senador, mga kuan ini, may-ada hito dida mga kaalyado. Siyempre, kun kaalyado nimo, do you think it imo kaalyado o hiton ha larangan hiton politika, imo ito ig-ko-convict? I am sure diri. Labi pa kun loyalista ka ito. Pero may-ada liwat dida mga senador, although diri man ngatanan, ha. May-ada ito dida baga magkikita-kita dida, ano, may-ada duhol. No? May-ada dida baga, kuan, adi la mabutos. Di ba kay nanunumdom kamo hadton na panahon ni, kuan, ni Noynoy Aquino? Iginbuyagyag hadton na impeachment ni anay Chief Justice Corona. Nagkamay-ada daw, ha? Daw, nagkamay-ada daw hin mga panuhol, pira ka milyon an kada senador para bumutos la para makumbikto hi Corona. I don't think so. Ano it matatabo liwat didi ha kuan, ha House of Senate? I do not think so. Diri naton ginpapangunahan. Posible ba nga may-ada ba gihapon mahitabo nga sugad ini nga mga panuhol? Kay didi pa la House of Representatives, ginbuyagyag na ni Congressman Leviste nga may-ada na panuhol, pero waray ebidensya. Di ba? I don't think so. Kun ini hira nga mga tawo nga nagdidepensa it ira mga kaalyado, gusto la kumuha hin simpatiya ngada hiton aton mga kabugtoan. Kay para la, or hikapanahon, or bangin sunod nga eleksyon, di na la pagbutusan. Dida kikita-kitaon ito, mga kasangkayan. Kay, do you think iton impeachment, masiring kita nga kay kumbikto. Kay siring ko pa ha iyo kanina, kun baga, bisan paplastado iton mga dokumento, aada, may-ada na iton mga ebidensya, iginplastar, mga, siring pa nan, mga lehitimo nga mga dokumento nga tikang mismo iton mga ahensyang gobyerno. Sertipikado hin pipira mismo nga mga tikang gobyerno, ngan aada pa hin mga testigo. Klarado na. Pero kon hiton ba paghusga on the part hiton mga senatorial judges, ma-acquit, waray mahihimo. And of course, VP Sara will remain hiton iya pagiging vice presidente. But of course, kon baga makonbikto, siring ko pa, di na gud makakalingkod. Diri na ito makakalingkod ha posisyon. Bisan ano, bisan pa pagiging kapitan. Diri na. Kay ada it administrative case. And in fact, kaparte hiton mga penalidad para hiton mga nakokonbikto para hiton, siring pa man, mga impeachment, disqualification. Disqualification, it diri na pakalingkod, it diri na pakagserbi ha gobyerno. Amo ito pinakamasaklap. Ngani may-ada mga nananawagan kan VP Sara nga mag-resign. Kay kon mag-resign kasangkayan hi VP Sara, yana komo vice presidente, sigurado ako, either diri hiya makokonbikto or ma-acquit, kay waray naman, kay nag-resign naman hiya. Pero diri buot ipasabot kay bakay nag-resign na hiya, diri pwede ipadayon it impeachment. Pwede ipadayon it impeachment. Bisan kon waray na hiya o bisan hiya nag-resign. Kay para masabtan didto, either pwede pa ba hiya makalingkod or makapadayon pa hiton iya trabaho or ano man nga posisyon nga pwede pa niya pagkaptan. Pero I am sure diri. Diri ito, mga kalamrad. Kay kon pananglitan mag-resign hi VP Sara, makalusot hiya, baga siring pa, iiwasan niya iton impeachment, may-ada dida mga nakaambang, may-ada dida mga naghuhulat nga mga kaso ha iya. May-ada, di ba? May-ada mga kaso nga ig-plastar ha iya. So, do you think, kay siring pa hin ira, makuan hin ira, mabangin kuno makalusot kon magre-resign hiya? Malabo. Kay may-ada liwat mga, aside hiton mga kaso nga ig-plastar ngadto para hiton impeachment, may mga kaso nga adi la liwat ha DOJ, ha Ombudsman, ini hi Vice President Sara Duterte. May-ada. So, baga waray ta nakikita dida nga makakalusot hiya. I am sure, diri ito makakalusot. As long nga may-ada kaso, kinahanglan gud ito batunon. Anyway, mga kasangkayan, aton oras, may-ada naton 23 minutos an nakalipas han alas 8. Ngadi anay kita di, oh. Ngadi anay kita didi it aton kuan kay mawarayan kita oras. So, didi kadamo didi it aton mga listeners and followers, bangin baga makuan ini. Ano tawag ini? Mabido nga diri na-mention it ngaran. Didi kan, uy, didi kan Remar Garol. Di Remar Garol, kuan ini, broadcaster gihapon ini. Didi kan Softstep Alvarez, mega shout out kuno Kuya Catherine Canales. Good morning, sir. Ka Claro Kaloy Francisco, happy fiesta ha bungto han Babatngon. Yana ba? Engineer, happy fiesta kuno ha bungto han Babatngon, Leyte. Tikang kan hini nagkuan, Jaime Abilio, didi kan Danilo Eligi, good morning. Damo it aton mga nagkikita yana aton Facebook page. Iba man gud basta magahon. Ngani iba liwat iton sugad hini nga mga oras. Ano pa didi, damo pa. Kevin Candelario. Anyway, good morning. So anyway, naliwat, ano ini? Kalamrag Wilson, pasensya na kamo mga sangkayan. Naninibago la ako kay this is my first time magprograma didi ha Lamrag Radio kay bag-o la liwat ako nga baga bumalhin hin iba nga tikang hin iba nga istasyon. Oo. Sige. Remar Garol, good morning. Didi kan Choling Beltran, maupay nga morning. Didi kan Belinda Canales, thank you so much. Didi kan Ricky, thank you. Didi kan Toto. Oo. Nabasa ko na ba ini kanina? I like the way you explain your issue, kuya. Thanks a lot for, ano, thanks a lot for being not one-sided. Eh, alam pa man kita dinhi, siring ko pa, eh, alam pa, di kita iton magkikinuan hin mga kunhira, no, di dapat mga didipinsan, waray. Kon ano issue nga aton pagtatagan, pagtagan dinhi ha kahanginan, na more or less it aton dinhi la nga matagan naton liwat hin, ano ito, iton Siring pa man, matagan naton hin, ma-open man naton ito naton mga kabugtoan. Kay mga makuri, mga kasangkayan, nga it aton tatagan hin, baga tagan hin pagtagad dinhi ha kahanginan, iton baga issue la nga baga makadanay, baga diri interesting ngada hiton mga aton mga kabugtoan. It aton baga uristoryahan dinhi, iton aton mga kabugtoan nga siring pa man, angay gud hira manginlabot or mahibaro ano gud iton nahitatabo hiton aton sosyedad. Bueno, mga kasangkayan, ha sunod na liwat kita nga Sabado, ha. Standby kamo liwat hiton masunod nga programa dinhi, kasangkayan, ha Lamrag Radio. Ngan otro nakon ginpapasalamatan, mga kasangkayan, hiton management hiton DWIZ, hiton Aliw Broadcasting, hiton Lamrag Radio, didi kan Doc Nico Abea. Good morning ha imo. Thank you so much. Ngan ha sunod na liwat kita, kasangkayan, nga Sabado, para ha aton programa nga KKK. Ha ngaran, kasangkayan, kan ha technical side, Engineer Wilson Catalan. And of course, kan Doc Nico Abea, it aton station manager, ngan ha kabug-osan hiton News and Public Affair Team hiton Lamrag Radio. Hiton Lamrag Radio, ha bug-os hiton staff, damo nga salamat, maupay nga aga. Ini man an iyo ubos nga surugon ha kahanginan, hi Claro Kaloy Francisco. Damo nga salamat. Ha sunod naman nga Sabado. Maupay nga morning. Alright.